Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu. Tapukama parminggota, taparade marohata, martangiang nahohom mahita. Amin. Marede mahita.
hite-hite guarni debata ama. Dohat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi parbadia. Natumo palangit dohot tanaon. Amin. Urajumi akasi taonon di hasyanganon. Irana soada do. Martibakon hasangapon si papataron na tuhita sogot. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata. Pargogo na sohatu dosan. Selehon madihami haporseon na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohan na iyas di bagasan hami. Jala paimbaru rohan nami jala pasitong. Say pahot mahaporseon nami. Asahot jala sonang rohanami, marningot nang sesa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Iman natal surat di Evangelium Matius Pindu 28 mamuka sian ayat 10 sia 120. Songonon ma didok. Laho mahamu. Podai hamu masalahut bangso. Idi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak dohot todi parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata nahupatikon tuhamu. Ai idama sena donganakku dohamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Atong rap mangido gogo mahita lao mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Sian hurungan hidup sakit, roh Tuhan, Tuhan luang dimudarni, Yesus Allah Tuhan.
tato poti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo rohami dahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani iumbain hupangido hami. Saya sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sesesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesani dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Ale dada holani nang mulak mangoludo jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita asangapon madidebata na digidjang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk di hari minggon ima na tersurat di buku ni si Musa 2 Musa 32 mamuka sian ayat parjolo satro di ayat 10 opat tajahama marsikat toring alaidung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian doloki maluhut ma bangsoi manopot si Aron ninna ma mandog ibana ehe maho bahen ma dihami debata akan na manguluhon hami aidang huboto
namarhua hami manang simusaon, bawa namanugihon hami ruar siantano Misir. Ini didok Aron mamandok nasida, tanggali hamu ma anting kan Jadi sandok bangsoi masih tanggal ating-ating nasere, akana dipinggol nasida be, jala di pambuan doi tu si Aron. Ini jalo ibana ma aka ida tangan ida, laos nama paru, madiman mambai kadal uang, dok nasdam, on ma debatam, ale Israel, nauman konforubar dan tan. Jadi dung diida si Aron lobui, laos dipajok masada langgatan di adepanna, dalam artikting mas si Aron mandok, marsogot ma ari raya di Jahoba. Dungi di pastogot nasdama manogot nai hehe, laos di pelehon ma akka pelean, di boan put akka pelean hamdat, Dungi romahatan ni Jahoba tu si Musa, kaho maho tuat, ay nunga maroham mago bangsomi, na tinogihommu ruar siantano Misir. Kunai nasda manpil siandalan naung pat kon nasda, ngadibahe nasda di nasda sadalo bang, ngapalong pembantu kamele jalan ngapola di dok, on made batang Israel, akan naung manugi hon korwar siantano. Dungi romu sehatan ni Jahoba tu si Musa, nunga manadda rohakku di bangson, jala idama, tung natakang do rohani bangson. Nuaing pe loas maau astamar dogor mas naik astaho Alai mahuraja manggo si Musa di adopan ni Jahoba debatanna ninna ma. Puasa matung marsi gorgor rimasmu alai Jahoba mida bangsom naung tinogihommu ruar siantano Misir marhite sian hagogoan godang dohot marhite sian tangan na marhuaso. puasa matung dohonon halak misir songonon mambayan nasda marhina mag bahen ditogihon nasda ruar asabunon na nasda didolok jalari asnon daskan kas ampian kaimar pemuat naroham Saimar ningot maroham di si Abraham, di si Ishak dohot si Jakob, akana posomi. Nunga pola maruariho tu dirim, marbagahon tu nasida, au patoropon sogot pinoparmuna, songon bitang akana di langit, jala sandok tanon, naung hupar baga-bagai, ikon lehonok kudoi tu pinoparmuna, bahen partalianna rodi saleleng-lelengna. Jadi marpamati marohani Jahoba minubahona nang bahenona tu bangsona ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Oh
Kahatidakon mahaporsyatai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jehova, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot kano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Antondi Parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaw na bernit, di pahuman ni Silatus, na mate terpajado ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoru dun ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siamun di debata Jehova, amanai pergogon na suatu dosani, isi maibana pamula sogo tutanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatapan halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging halak na mate, dohot dihangola na sora suda. Amin. Halo. Meeting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 15 Oktober 2020. Raport Pandita. Nin sahat Jumat tanggal 10 onom satu tanggal 20 Oktober 2020. Maringanan di Parhuta HKBP Jetun Silangit Siborong-borong. Patu pado raport Pandita HKBP. Pandita Resot dohot studi Pandita Fungsional HKBP Rawamangun Pasidohot tu rapoti. Program kerja dohot anggaran 2024. Hombar tu persiapan penyusunan program dohot anggaran tahun 2024. Jadwal kegiatan nanaing di Patupa Boima di Jaha di Hartas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Bulan musik HKBP Rawamangun 2020. Hombar tu bulan musik HKBP Rawamangun 2020, Sabtu 28 Oktober 2020, pukul 15, maringanan di gereja Patupado Pesta Kur HKBP Rawamangun. Nani dohotan ni 10 wik, sude peserta asama persiapan diri, jala sude ma ruas ni huriata hadir di Pesta Kuri. Fellowship Sekolah Minggu. Minggu 20 Oktober 2020, pukul 8 sahat usia 30, tu horong sada, dohot pukul 10 dohot saat 12, tu horong 2. Di Patupa do Fellowship Sekolah Minggu. Dohot tema tubuhku adalah bait Allah. Dohot pembicara Ibu Des Hasanger. Sude iana kota sekolah minggu asaman dohoti fellowshipi. Natal sekolah minggu. Perayaan Natal sekolah minggu. HKBP Rawamangun di Patupa tanggal 15 sahat 10 onom Desember 2020. Di Patupa do berbagi kasih atau Christmas Joy. Dohot aka anak sekolah minggu na di Bano Pasogit. Ima mangalehon Alkitab, buku cerita, peralatan keperluan sekolah dohot akalan na asing. Papunguhon Christmas Joy di Patupa Ganup hari Minggu, marhite celengan di kelas. Mulai tanggal 8 Oktober sahat 30 November 2020. Sude anak sekolah Minggu asa berpartisipasi di kegiatan Natali. Aka informasi Boima menghubungi aka guru sekolah minggu nabe. Perayaan Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020. Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020. Patupa piga-piga kegiatan. Boima di Jaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Pelatihan menjahit dohot mameyet pakaian. Seksi Perempuan Huria HKBP Rawamangun
naing patupa pelatihan maringanan di ruang Lukas. Sada Rabu 10 Oktober 2020 pukul 10.04 WIB menjahit songket sarung dengan furing tanpa menggunting. 2. Rabu 25 Oktober 2020 pukul 10.40 mameyet kebaya gaun. Tuaka inananai mandohoti pelatihani Boima menghubungi Efrida Boru Simbolo. Panitia Pembangunan Geraha Nomensen. Ombar tu rencana penataan bangunan dohot revitalisasi. Area HKBP Rawamangun dibutuh Hondo Konsultan Perencanaan Perpengalaman. Naung memiliki SBU. Pendaftaran bunga dibuka tanggal 25 September saat 20 Oktober 2020. Syarat dohot ketentuan Boima menghubungi Panitia Pembangunan Geraha Nomensen HKBP Rawamangun. Undangan terbuka untuk pemindahan dana dari Panitia Pembangunan Rawamangun Center ke Panitia Pembangunan Geraha Nomensen HKBP Rawamangun. Rabu 10 Oktober 2020 nunga di Patupa di pemindahan dana transfer sian rekening Panitia Pembangunan Rawamangun Center tu rekening Panitia Pembangunan Geraha Nomensen HKBP Rawamangun. Laporan Boima dijaha di haratas titik manang di web HKBP Rawamangun. Ruas natamba. Minggu sadarion Tajalo dogabe ruas natamba ima keluarga Renhat Sitorus Firma Ati Boru Sinaga. Rap dohot sahala kianakon nasida ro sian HKBP Resort Pasar Rebo. Alamat Jalan Pemuda Asli 2 nomor 110 RT 4 RW Tolu. Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan. Hatama memasuk-masuk nasida gabe ruas nama ngolu di tonga-tongata tarlu mobi doloni tuhat. Titing naing marbagas. Titing parjolo. Nunga manjalo pasu-pasu parbagasan ma Andi Darmanto Panjaitan. Ruas ni HKBP Resort Pondok Kelapa Jakarta Timur. Anak niamata Darwin Panjaitan. Tubuni inata Tina Taruli Boru Marpaung. Dohot Orwana Vivi Ana Boru Hutaur. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Pertanian. Boru ni amata Robert Hutauro. Tubu ni inata Lisbeth Taboru Tampu Bolon. Pamasuk-masukan hari Sabtu 20 Oktober 2020 di Gereja HKBP Resort Pondok Kelapa Jakarta. Titing paduahon. Sada. Naing manjalo pasu-pasu parbagosan ma Andre Wilson Siregar. Ruas ni HKBP Tei Agul Resort Medan Opat Medan. Anak ni amata Charles Siregar tubuh ni inata Ros Anita Boru Sidabutar. Dohot Orwana Pania Esterina Boru Manalu. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada. Boru ni amata James Manalu. Tubuh ni inata Lorina P. Boru Siregar. Pamasuk-masukan hari Sabtu 21 Oktober 2020 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagosan ma Junet Rodo Joshua Sihombing. Ruas ni HKBP Resort Harapan Baru Bekasi. Anak niamata Togi Manusun Sihombing. Tubuni nata Mida Boru Marpaung. Dohot Oroana Ruth Ivan Nauli Hasibuan. Boru ni HKBP. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik dan Kayu-Kayu Manit. Boru ni amata Faber Oberlin Hasibuan. Tubuh ni inata Tiur Mauli Boru Silalahi. Pamasuk-masukan hari Jumat tanggal 20 Oktober 2020 pukul siawib di HKBP Rawamangun. Tuhat tanah mamasu-masu parsari ponasida gabe parsarapion denggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020
Dunga jumolo monding sahalak ama, wanar torus pane, umur 51 tahun. Inabaluhoni inata Elfrida Borulumban Toruan. Alamat Jalan Balap Sepeda RT 2 Onom, nomor 20. Rawamangun Week Balap Sepeda, Tuudiani Ari Kamis, 12 Oktober 2020, di Bona Pasogit di Borong-Borong. Duhat tanama ngalehon gogo dohot pangapolian di keluarga namarsi tahun. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di haratastit. Naun di penarade di kuriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulan aka sipatu paota. Bain sangap di guarna. Songonima titing di huriata sadari. Aulia. Magsinong danggiman Jesus, asini rohanai, jalangi tado disuruh asa tapabuai, tapagalak paletota, dapat diudari, ai tarap domenalilu, saya tak mahu lagi. Nada dan jolo dinahong lilo, alasan begitu aku lemah lama, tapagalak palitota, dapat diundalani, ai tarap drobenalilu, saya tak mahu lagi. Aholawan aku puping, toropan ikaroi, tung torong makalukudon, sondang tu dalanai, tapagalak palitota, dapat diudalani, ai tarap domenalilu, saya tak mahu lagi. Dengan sotung bito pelaku, nariko tudongari, sotung mago kacoma, di mana lepoti, tapagalak palitota, dapat diundalani, ai tarap dobenalilu, saya tak mampu lagi. Tapasonang maruhata martangiang mahita,
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati doh pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna nama dohoti permingguan di bagasan manoguton sia tonga-tonga ni huriata HKBP Rawamangun baik na di bagas joro nang marite live streaming horas madihita hata ni debata nama makulingi hita di bagas parsaurata di minggu tasadarion imana tarsurat di Evangelium Matius bidu 22 mamukamai sian ayat sada rodi ayat 10. Evangelium Matius bidu 22 ayat sada rodi ayat 10. Songonom mahata ni debatana tarsurat di si tapa itu ma di bagasa rohata manginang dungi diulahi Yesus ma marupama tunasida songonon. Tarpatudos do harajaon banua gijangi tu sada raja nama mestahon anakna nama nguli. Jadi disuruh ma aka naposona majou aka na ginonggohonna hian tu pestanai. Hape dangulu nasidaro. Dungi diulahi ma. Disuruh ma naposona asing nin nama. Pabuahamu ma tuaka naung ginonggohon. Nunga huparade panganut pestahi. Nunga hupotong akka horbo dohot lebu. Nunga rade saluhutna. Ipe Roma hamu tu pestai. Alai nalau bedo nasida ditois ni rohana sida. Nasada tu haumana, nasada tu pertiga-tigaunna. Alai ditakuk nadeba akan aposona. Dipasipal jala dipusa. Jadi tarimas marajai. Disuruh masol daduna mangalesehon akka pamunui jala manurbu huta nasida. Dunginin nama mado akka naposona. Nungaradehian nahasea tu pestai. Alai dak tau akka napiniui. Ope lau mahamu tu akka dalan balubung. Arahuk kamu ma tu harowanon nasa nadapot tamu. Jadi saud malau akan naposoi tu akka dalan. Itu gihum masa luhut na jupang nasida. Akan na jahat dohot nadinggan. Gabego tamue ma perpestaani. Alai lau bongot rajai mamering akka tamuena. Dapat mata nama disi sadahala naso marpahe pesta. Jadi didok ma tuibana. Nabehado parmasuk mutuson amang aidang marpahea pesta ho gabe makohom maibana dungi didok rajaima tuaka naposona tali hamuma patna dohot tanganna laus pabali hamuma ibana tunahulum maripotipot disima masa angguk-angguk dohot na patungoripon. Ailando na jino alay otikdo na tarpilit. Nagabi tema di bagasan minggu ayat 10 pati. Ailando na jino alay otikdo na tarpilit. Ima sahat na. Di hamuaman namin na namin ang dihita sa luhut na
Sudedo jolma makirim di bagasan nguluna sai nadumenggan dapotna. Dari segi apapun itu, selalu ingin memiliki yang terbaik daripada yang baik. Baik pasangan hidup na saya didok, molo sahat tu nama tua nasida, itulah pemenang. Rokap nai. Isi daun parjolo manopo Tuhan. Nah tadi ngima pemenang setia. Apalagi di bagasan nguluta, taringot tu aka ulaun selalu do ikon na terbaik do jowon na dapot na. Molo dihita jolma selalu na terbaik lan ma debata di bagasan aka na porsiaon. Ikon na dumingkad do sugut na bungot tu bagasan harajaon ni debata. Orang-orang yang layak, orang-orang yang sebagai pemenang memasuki kerajaan Allah adalah orang-orang bukan hanya baik saja, tetapi yang terbaik. Alamanat tita, amanginang, isedo na terbaikon. Molo mundur hita tu Matius 7 ayat 20 sada. Aduh didok isi. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna bongot sogot tu harajaun banua gijangi. Holan aka nama ngulahun lomoni rohani damang na di banua gijangi. Jadi bukan seberapa hebat kita berdoa, bukan seberapa hebat kita di dalam hidup kita pandai berkata-kata, tetapi bagaimana kita hidup menjadi yang terbaik bagi Tuhan. Mangudukun mangului. Allah diida Yesus Kristus do nama sai di tonga-tonga ni bangsa Israel. Bangsa na pinilit, orang-orang pilihan tetapi tidak menggambarkan sebagai orang pilihan. Di Pasingot, marhite upama. Yesus mengambil contoh teladan bagaimana menjadi orang pilihan yang terbaik. Didok marhite hatan debatasa darion taringo tu parpestan. Parjolo idauta amanginang nunga di parade rajai HP ise nalaho digokon. Molo mundur hita tu hamu na tu nami naung ya pangulihon anak, pamulihon buru, tentu dia ada bata itu risukud dok. Saya mau undangan tu para anak, saya undangan tu parburu, atik sosial non alaman. Ay molo sesama di hutai, saya rongdu na sumurung, molo so para anak, molo di alaman ni para anak masuk sumurung. Molo di alaman ni parburu mah sumurung. Dia ada batak pe takas do taruh jual doot alapan jual. Dan jual 3-3. Gabe holat tarihot tita tu sinamot. Dakta 3-3 ho buruta. Daktar tu hori. Dong di posisi hon piga halak, piga kakak. Totu buat muna do karotas. Isi mani gokon. Sada 2 turu 4 5 onom. Omana solhot. Isi muse. Horong ni tulang. Sada 2 turu. Isi muse.
Horong ni hula-hula sada dua tolu. Ise muse. Horong ni ale-ale huria duhut lan nasing. Takas do di Papua om mahalakna. Yesus juga menggambarkan demikian. Siapa yang layak memasuki kerajaan Allah, undangan Allah. Awalnya sudah ditentukan adalah orang-orang pilihan, yaitu bangsa pilihan Allah. Halak na pinilit ni di batado, bangsa na pinilit ni di bata ima bangsa Israel. Alai, bohado panguduhon na. Ditiki di gokoni, ditiki sahat gokodo jujui. Sudido merespon. Olo mau lihat alai di pajuwun apa duahon. Yang adong nalau borhat. Kabetaringot kami asomalan ni huriat taha KBP. Dia mai takuwo to masa saat tutukin wain molo najulu tiki makubasi di huta hami makuling magiring-giring pukul 3 mulai pukul 6 makuling giring-giring dungi makuling magiring-giring pukul 7 ala masuk pukul 10 do marminggu. Sudi do halak mabege giring-giringon hari Minggu. Sudi do nama boto hari Minggu. Dijo. Alai tari parma. Pukul 7. Oke, mulai mengambil komitmen. Marminggu 2. Makuling mamuse pukul 8. Ngamulai tarida ise naro. Marhite pangaradion na. Makuling mamuse pukul sia. Makuling mamuse pukul 1:10. Namadok ngajonok B. Asa nasana dijabu Roma. Makuling mamuse pukul 10 naung masuk permingguan. Sudi duro daun. Ini terjadi di dalam firman Tuhan saat ini. Ketika kita mendengar panggilan Tuhan dalam hidup kita, apa respon kita? Mengiyakan, ya mungkin dalam hidup kita mengudukkan. Amin, amin ya Tuhan, hebat Tuhan. Allah sungguh dahsyat. Tetapi, cukupkah dengan mengatakan Allah sungguh dahsyat, amin ya Tuhan, tanpa hidup di dalam Tuhan? Di Papua di Gobarhon di Sohon karakter nasida naparjolo didok lautu haumana lautu per 336. Ini adalah gambaran tentang kehidupan kita yang terlena hanya memikirkan kebutuhan dunia saja. Lupa marsaur tu debata, lupa pajowun ni debata di bagasan ngolutta. Hari-hari ni ngoluna, wala no rentit bohado mangomo. Hati-hati, amang inang, lang adong nangguaha nabui buanota ruar sian portibion. Kita tidak bisa membawa harta kita. Semua akan kita tinggalkan. Jangan dalam hidup kita
hanya oriented kehidupan kita itu kepada dunia. Ketika kita mengataskan segala sesuatunya berdasarkan harta, berdasarkan kebutuhan, bukan Allah yang terutama dalam hidup kita, maka panggilan Tuhan kita anggap sebagai penina bobokan diri kita. Oleh pas orang sunak kopinggul dohot panuk matama. Jala hatani dibatai dari pumai holan songon mitologi. Berita nauli holan songon turi-turian. Hikayat. Tidak. Tipikal napa dua hon idaut tradisi. Ado dido. Itakkup nadiba. Itakkup nadiba akan aposona di pasipal-sipal jala di pusa. Kita sebagai orang percaya apa tujuan hidup kita? Apa tujuan kita datang ke gereja? Apa tujuan kita beribadah? Apa tujuan kita menyembah Tuhan? Hanya untuk menyampaikan permohonan kita, keinginan kita? Hanya untuk mengkritik saja? Anggus itu udah jaga daun, padi tahu dah jaga daun. Holan itu, amanginang ulang lalap kita. Yang masih itu kita melununga saat di harajaun di Banu Kicengi. Jangan satupun kita menjadi tertinggal karena kebencian diri kita. Unang tadi kita alani mohop ni hati-hati tak alani so lomoro hatta. Olah dibereng. Ise marjamita si anu, ise margeda si anu. Anggo si anu do margeda dang roau tu gereja. Eso ado kasiani. Unang gabi maago hapor siya utama ang inang. Jangan hilang imanmu. Gabi sodohot kita tu harwani. Tapi menangkan imanmu, menangkan perjuangan kesetiaanmu kepada Tuhan, penyembahanmu dan doamu. Asa unang manguhumi di bagasan ngoluta. Ado efekna. Ado jabarna. Ado na didapot di pabua madison di ayat 6. Dohot di ayat 7. Di ayat 7 tekas doa manginang. Ketika orang menolak undangan itu dan menjamuton gokoni ahadu pana lima didok jadi tarimas marajai disuruh masoldaduna mangaleng sehon aka pamunui jalan manurbu huta nasida. Penolakan atas undangan Allah, penolakan atas firman Tuhan, penolakan atas berita nauli di bagasan ngoluta ngatakas jabarna dang tahu bongot tu bagasan harajaun di bata. Jadi jangan ada di hidupmu dengan firman Tuhan, tapi terimalah firman Tuhan itu menjadi pelita. Napa dua hon di hamu amanami inanami di do ison manggok kon muse debata, manggok kon muse rajai. Tang marlaku be konsep nasinurati. Isarana molohita lau marpesta, dang rosianu alasan naon, dang rosianu alasan naon. Toy mama lubuk matar tok ni parpestai.
isi manaro. Di pasak mai langsung matu sudi tudongan na sede-sede dongan na di parsau tahun biasa na parsau tahun grup do di pasahat on gak bisa sede mak rohamu idada rohamu amangda na di huria pe songoni biasa na olat grup do di parhalaru manang di punguan grup do di pasahat anggon sede-sede mak digokor rajai sudi. Ini menggambarkan keselamatan yang universal bagi setiap orang. Molonakin haluaoni holan jabar ni halak na pinilit doi. Holan bangsa Israel napa dua honon haluaoni terbuka bagi siapa saja. Abang inang unik do taida di son. Na diotang dada holan da burju. Na diotang dada holan naringgas. Ai parjahatipe iotang do disi. Jadi jangan dalam hidup kita dosa saya besar Tuhan tidak layak ke hadapanmu. Siapa bilang? Unak kita gabe manguhumi dirita. Nama do dak tahu. Dijolun debatado. Nama nulukiti rohata, nama boto yang tahu layak atau tidak layak. Undangan ini terbuka kepada siapapun. Keselamatan dalam Kristus Yesus secara universal. Asadison. Hitam. Supaya ketika kita mendengar suara Tuhan, ada perubahan hidup. Hehe, waduh hita hehe di bagasan nguluta. Untuk datang kepada undangan itu. Dada holan komitmen sabing. Alai dipangidu do di hita. Naing mahita dakkolan hehe mangudukon ojok-ojok ro alai parade dirim. Orang yang datang ke pesta tidak hanya asal datang saja. Orang yang datang ke undangan Allah tidak hanya membawa badan saja. Orang yang datang ke gereja dada holan asa diida halakau. Alai parade dirim. Walaupun dalam firman Tuhan ini ditunjukkan berbicara tentang persiapan itu dari pakaian, marpakaian pesta. Ada dua tafsiran tentang pakaian ini. Pangaradion marhite pakaian parduru, pangaradion marhite pakaian perbagasan. Unak kolan pahea parduru jagar idaun pahean perbagasan marminggu ibana sodi sorohana. Marsobai bana martangiang so di situ dina mangareap-reap mari di pikiran na martangiang mahita nina padita di langgatan martangiang lepit tangan habis amin non si gereja lau maju hau makalang misuk juan no tusana teh habis tusan lau maju tusonna ahana di dok padita di bagas satangyangi dang diamit ton na di pikiran na misuk do kasih persiapkan dirimu bukan hanya tampak luar saja tetapi bagian terdalam. Apa yang bisa saya bawa dari tengah-tengah gereja ini
untuk kehidupan saya, supaya saya bertahan atas gelombang dunia ini. Supaya saya tetap terbangun. Asa mangulu parto diokku totkong, hari-hari di ngulu, na jeppekon na di leo debata di bagasan nguluku. Odo. Para adik, persiapkan. Karena kita tahu bahwa kerajaan Allah yang mau datang itu songon panako borngito. Naing ma dijupangi kita di bagasan haradion. Unang di bagasan nguluta. Sudat marminggu holan alani pakaian. Ulu do songoni kan amanginang. Berbicara tampak luar. Jadi Roma amat tau do inatai. Manugut marminggu mahita atenan nabudari. Roma marsugut. Roma somal dotong dilayani amat tahun. Sudah di badade. Saya mulai pakaian dalam, baju, dok salawar. Berbatik matong di badade nak tahun. Batik naon asa sarupa. Baju tak. Nah. Ini. Asa sarupa baju tak nak tahun. Warna ha. Agak kebiru-biru emak. Enak. Saya homa mat tahun. Ai dia do baju na warna biru atin. Tap manugut nai di pihak koma batik warna biru. Di podoman. Habe di ngot amat tahun na 3 minggu na salpu ipakai bana batikon sakot horoa tu kursi adong riba nautik bajuon. Di ujung nih pakaian nih, ay mulu batik kan daknya blus dalam nih, blus luar deh. Lucu do mulu batik blus dalam. Jadi Roma, nggak ada baju yang lain ini nak. Baju yang lain gimana? Ya inilah pakai. Ini koyak dikit malu aku nanti. Jadi dia do songonon blus luar. Toy pakai pamasuk enak. Disuruh amat taimar blus dalam batik. Roma amat tahu. Mekel masudian no par minggu mamereng awal anion. Toy holak kau mamar minggu alani warna biru. Sudat roh. Holan alani pahian. Tidak sedikit di tengah-tengah jemaat juga terjadi demikian. Sudat roh alani keperbedaan. Holan lalapi tadi hasianganon berdebat sudah mengulahun. Holan lalapi kita menyocok-cocokkan yang tidak penting. Tinggal yang lebih penting. Ido benar didok di ayat 10 berarti. Ai laddo najino anai otik do natarpil. Dia mau manami nanami. Lando najino. Kita sudah menerima undangan daripada Allah melalui Kristus Yesus. Tapi dalam hidup kita, layakkah kita memasuki kerajaannya? Layakkah kita datang ke perjamuan, ke pesta yang diadakan Tuhan? Apa yang telah kita persiapkan dalam hidup ini? Atik maun dijupangi di bagasan nguluta songon halat nasumar pahia
pestai hita na sumangarade. Nuaing matongon amanginang. Bican disi hosa hanguluan. Taparade ma. Pakai pestata. Taparade ma roha perbagasata. Unang lalap pita. Dia kana dihasiang anon. Gabe so terpilih kita. Orang yang terpilih adalah orang yang di dalam hidupnya melakukan perintah Tuhan. Yesus pedido isedo hanggiku. Isedo amuk. Isedo inukku. Dada dido ibana. Hanggina natubu sia si Maria. Dada dido ibana. Damang nasi Yusuf. Mananginang nasi Maria. Alay isedo hanggiku. Ima namangului hatani debata. Kita nagabe hanggini di bagasan persauran di Tuhan. Kita sebagai anak-anak Allah layak menjadi anak-anak Allah ketika kita benar-benar hidup ini kita pakai untuk melakukan kehendak-Nya. Persiapkanlah, bangun dan persiapkanlah dirimu untuk pesta kerajaan Allah supaya dijumpai di dalam keselamatan melalui Kristus Yesus. Jangan hanya dipanggil tetapi tidak terpilih. Kita dipanggil untuk menjadi terpilih. Amin. Martangnya kita. Debata parasi roha pardenggan basa nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Di jauhodo hami akan aporsea diho marhite hatam nabadia di bagasan manuguton. Asa unak kolat tarjauh hami alay terpilih kami. Marhite namangudukon di bagasan rohanami rotuho mangasahon hagugo ommu ngulu nami mangasahon gugum hadiri ommu saluhud ulaun nami mangido pasu-pasu tuho jalan mengaradi hami lahu mangulahun lomoni roham asa ditiki pajawommu didapoto ngulu nami ngulu naung mangarade dada mangarade holan tampilan di dahalap pertangiang di dahalap majahatan di bata alai maka nguluhon hatam nabadiai ai halak nama kanguluhon hatamido nagabe tarpilit debata pardenggan basa batau mahami Tuhan dungoto dinami mangaradi hami asagabe na tarpilit tami di jolom pasu-pasu ruas ni huriam kada dana na men remaja na puso nang akan na tua-tua keluarga muda lansia na somarama somarina parmuru-muru ma Tuhan humana mga lihon habisuhon habistaran humana mamasu-masu ulaun parkarejuan asarong bohalingulu na sida
O mana na mangalihon gugu diaka na marukil na marsak. Tugu-tugu Tuhan. Pargugu ijala apuli roha na marsak. Nang natarilupe apuli Tuhan. Tarlumobi di keluarga sitorus pane boru lumbanturuan dinajumolo nahu haholongi hami siat tonga-tonga ni bagasi apuli keluarga o Tuhan umana mangaleo napul-apul na sumurung di nasida asa margogo nasida nang nadibagasan parsahiton napeang di rumah sakit manang dibagas nasida ima inanami inang nyonya pangaribuan Rosintan buru Tambunan nyonya si Mamora buru Siregar nyonya si tua Abe Panjaitan Rasmian buru Raja Guguk nyonya si tua Bistok Uta Uruk buru Tobing Peri Gustaf Taruli Panggabean Amang Sintua WM Butar-Butar Grace boru Simanjuntak Desmond Simbolon Nurmala boru Sitohang Inang nyonya Siahan buru Panggabean Rumintang buru Tasoid Amang M Hutahayan Amang Sintua MT Pangaribuan Rus Dioria buru Sitanggang Inang nyonya K Simanjuntak boru Siagian Amang Sintua Godwell Sianturi Inang nyonya Tambunan boru Tagaul Amang KM Siombing Muandri Silalahi Pantun Huta Barat Beni Marpau Robert Silalahi Amang Sintua SP Hutasoid Inang nyonya Simamora Buldur Saribu Inang Nasmaria boru Panjaitan Amang TPI Simanjuntak Esterlina boru Simanjuntak Inang nyonya Baster Manurung boru Aruan Amang Sintua Daulat Sitompul Parulian Panjaitan Odo Tuhan na mga leon na isaron di pamatang na masu-masu na sa ubat na di pangan nasida pasu-pasu ma Tuhan leon gajang ni umur hasehaton ng pemulihan marite na sa ubat na ipangan nasida do tindakan para medis ali Tuhan parguguy sa luhut keluarga na pature-turehon ama nami inanami hanggi nami natongon di bagasa parsahiton pasu-pasu nang huriamon diaka program-program ni huriam tarlumobi di ulaun hatopan ni huriam dinalau patupahon rapot padita hatopan di hari marsugut saat tu hari Jumat ali Tuhan Jehovah patiur masa luhut na perdalanan rapoti asa saluhut peserta rapot padita nalahu borhat nama dohoti dohot na mangulahon boi godame lasniroha marsaur di parapotani lau pauliuliho pakubasion di tonga-tonga ni huriam HKBP saluhut pasu-pasu ma Tuhan diaka parhalado ni huriam HKBP Romangunon isude keluarga poparan nasida o ma Tuhan na mga ramoti patau manasida marhalado marhubas jala marsangap ma kuarmu di bagasan Kristus Yesus martangnya kami asih maruah amin. Tapuji matuhata marite de nomor 655 huhut papungu pelean. Yesus Tuhanku dihormati, asa bangku Tuhan katakan.
Rade mahita jongjong salu. Sahab mapiliata tu adupan debata tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian nani lehon mi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasiak kami pelianon. Patibul hona rajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohanami mar hite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dibana gijang sai pinarbadi ama goarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saud malomo ni roham dibana tongon songon na dibana gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sai sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu sia Tuhan debata mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala si marohana midah. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tu todim. Amin. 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 Di hamu amanami nanami ruas ni huriata nama dohoti permingguan baik di gereja maupun live streaming. Kami sadok parhobas padita sintua pemain musik pemandu lagu dot multimedia pasahat tuhita. Selamat hari Minggu horas madi hita sudik.